Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC mwana woopsa kwambiri. Utenga wanga mama wauno ukupita kuchipani cha MCP, usogoleri wake komanso media team, kunena kuti ine si mmodzi mwa anthu omawaseweresa, ine sinimapanga zopusa. Ngati mmagwirisa ntchito ma activist ena ndikumapasa ndalama, ine sine mmodzi mwa iwo. Ine sinimapangira izi ndalama koma ndimapangira Malawi. Zikuoneka kuti muli desperate kwambiri ncholinga kuti mundipeze ineyo, mundifikire, mwina ndizilankhula za inu. Ine sinimapanga za manyaka, ndipo ineyo za uchisiru sindipanga. Musanditukwanise siku la lero ndi Sunday, siku lopemphera. Ena apemphera Friday, ena apemphera Saturday dzulo, lero ndi Sunday. Afiti iniyo anthu a satanic kumene muliko, ndipo sinimakuopani. Amalawi ziwani kunena kuti MCP ili desperate, ndipo panopa yayamba kumatenga makiripi a 2018 aine komanso achilima. Inu mukukumbukira kuti nthawi imeneyo 2018 gulu la achina chilima ndi anthu ena achina Alani Ngumuya, achina Masangwi tidatuluka ku DPP. Koma tisanatuluke timapita m'maradio osiyana-siyana, achina Louis Ngalande ndikumakapanga ma interviews. Ndipo ina mwa TV station imene ndidapita ine nthawi imeneyo ndili ndi sisi sosakhala so madredzia, ndili sochepa thupi osakhala mmene ndililimo. Ayi, tinakapanga ku Times Television pa program imene imapangisa Albert Mungomo. Ndipo pa program imene ya Albert Mungomo ndidalankhula ineyo kunena kuti ngati DPP si samala, ndiye kuti ikamati 8 o'clock MCP izakhala itatenga boma. Ndiye ayitenga imene ja media team yawo atenga program imene ija ndikuyichita edit, ndikumayika ngati yatuluka ngati zulo. Ndikumanena kuti Winiko wachita endoze MCP chifukwa cha mawu anga amphamvu, chifukwa cha mmene inu Amalawi mmandikondera kuti mukhulupirire zimenezo, komanso ambiri mukhumudwe. Tikunena pano anthu ambiri ayitenga programu imeneyi ngati ndiyoona. Programu imeneja idatuluka 2018 pa programu ya pa TTV ndi Albert Mungomo, amene adachoka kale ku Times TV ko. Ndiye nkumazifunsa kuti kodi programu iyi ngati yatuluka zulo, Albert Mungomo amagwira ntchito ku Times TV? Nanga ngati yatuluka zulo zatheka bwanji kuti ine ndikakhale ndi sisi? Ngati yatuluka zulo zatheka bwanji kuti ine ndikakhale ochepa thupi? Amalawi mukalandira zinthu zina musamathamangire kuchita judge. Zinthu zina ndi propaganda. Pamene tikupita kuzisankho muona zinthu zambiri zikuchitika. Ndalandira mafoni, ndalandira ma message, anthu kumandifunsa kuti a DC mwayamba chani. Programu imene ijayo ndi yakale ya 2018 tisanachokeso mu DPP. Kunangokhala kuti nthawi imeneyo titakhuta kuthambwanda ndi nyama, tikaona ngati tikachoka mu DPP mo ndiye kuti zinthu zikayenda bwino. Nthawi imeneyo tikuchita kampeni yonena kuti Saulos Chilima akhale president wa DPP. Nthawi imeneyo ndiye ayitenga program imeja ndikuyichita edit, ndikumanena kuti Winiko wachita endoze MCP. Ine sinimafuna zopusa, sinimapanga za uchisiru. Ngati omweyo wamapasa ndalama wamalandira, ine simungatipase ndalama zanu. Ndipo ine sinimapanga zinthu zopanda nzeru. Ndikamapanga zinthu zanga ndimapanga za nzeru. Program imeja inatuluka 2018 tiri ku DPP. Nthawi imeneyo achina Noel Masangwi, achina Louis Ngalande, achina Alani Ngumuya, achina Makondi, achina Mai Patricia Kaliati, komanso Amai Bingu, Akalista. Tikupanga kampeni yonena kuti Chilima akhale
torch bearer wa DPP ndiye makape inu kaya chiseko chakupanani muli stranded mukuona ngati kutenga nkhani za ine ndikuzipanga propaganda ndikumakayizika ma platform osiyana ndiye kuti amalawi akumverani mwanyanayo timeneyoyo imeneyo ndiye mwanyanayo ine sinimafuna zopusa siningapange zimenezo ine amalawi nimakukondani ndipo siningakukhumudwiseni ayi siningapange za ujisiru zangati zimenezo kuti ndikanene kuti MCP iwina hata awine ndi amano ngati mumaona ngati muwina kapena system yanu tikuiziwa system yanu yobera imene mwayamba tikuiziwa pakali panopa ziwito kunawo mukufuna mubere ma primaries aku Lilongwe Masintha constituency kumeneko akulu a MCP akuchita favor minister awina ku constituency imene iyi kuli azimayi atatu zibambo mmozi koma winayo ndi minister ndipo akuchita kumpasa chimanga cholembedwa kuti not for sale cha government chimanga cha government cha boma kumampasa minister ncholinga kuti akapereke kuma 9999 ncholinga kuti awine ma primaries as that is not enough atayiona kuti imeneyo ndisigwira anthu be akukonda ma candidate ena ampasano sobano pakali panomba fetereza wa AIP ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu akunyengereredwabe anthu akupusisidwa ndi fetereza wa AIP atakagulisa ati kama 100,000 apasali ese matumba awiri kumeneko kulilonge Masintha constituency kulitu chapwa cha Gondola munthu akuchita kuoneka kuti akukondredwa ndi president kumeneko minister ayo akukondredwa ndi akulu achipani tidanena ife mbuyomu amene mmatitenga ngati aupanda nzeru ife kunena kuti akulu chisankho chabwino cha ma primary chimakhala bwino parliament ikatha chifukwa amachita dissolve even cabinet amachita dissolve even parliament koma papa win situation sikhalapo fair play sikhalapo chifukwa anthu enawo ali ndi mphamvu enawo alibe mphamvu ndiye ndizitu ku MCP komuphanako ndiye maloma kuti muziphana nokha kumene komufuna muzinimbana ndi Boni Kalindo kumanena kuti Boni Kalindo wachita endozi ndikumatulusa ma video akale a 2018 inu zisiru kwambiri maloma kuti muchite address mavuto amene akukumana ndi anthu ma primaries pamene mukubera inu mavoti owina kukhala wina okaulusidwa kukhala wina pachati ini munthu ku MCP ko wamphamvu amene akukonza ati plan ya 2030 amene yetu akukonza empire yache mmene zinaliri nthawi imene ija anzathu enaso anali ndi mphamvu kwambiri ngati kumulanjeku ndiye lero mufuna mubereso pakana mulilonge Masintha constituency as we talk now amene iyi minister amene iyi akunka khomo ndi khomo kumatolera za nzika ati akazilowese mu system yokuti ati akapereke fetereza kubera zisankho andi inu a opposition mukuyenera musegule maso anu musegule ndakhala ndikukuuzani koma anthu inu mukhangati mwafasa kwambiri ma spokesperson azipani ma secretary general azipani mwafasa ndimakuuzani zana lomweri kunena kuti MCP idakapitiriza be kuchita register anthu mukaundula wa mavoti tathamangani mupite ku Balaka polisi mukafuse kuti kodi kumene kuamanga ndani amanga mayi ndi bambo wina Zulo amene analicha kuwandiyamo uko kumpanda kwa munthu wina wa MCP kumeneko kunali anthu over 300 amene amachita register ndi system ya ujeni ya kaundula wa mavoti kumeneko kumachita register anthu kumapasa 3,500 anthu akoma mtima anthu okonda ziko anathamanga kupita ku polisi ndipo apolisi anabwera kuagwira anthuwo ali ndi machini a NRB akuachita register anthu kumpanda ku Balaka kuandiyamo koma izi mukauzidwa mukufasa kwambiri inuwa a opposition mukananyamuka ma secretary general ma spokesperson ma chairman yani mupite ku polisi ya Balaka nkuteka somwina anthu amene osanagone kwa atulusidwako ndi powers from above
munayenera muzisatire zimenezi. Kodi itu zimenezi sizikuchitika kubalaka kokha, zikuchitika madera ambiri. Anzanuwa akukutakatani pansi munkaona ngati neni ngonena mwina ndi chamba chimene ndachidya, koma sopano dzulo ndiye umboni weni watuluka kubalaka. Anthu amachitidwa registered ku nyumba ina chakuandiyamo membala wa MCP. Even ulo mulilongwe muzikuchitika, munchisi muzikuchitika, musalima muzikuchitika, kwina kulikonse akulembabe anthu mwachinsisi ndikumakalowesa kutale center yawo. System imene izakupwetekeni nonse, izapweteke a DPP, izapweteke a UDF, izapweteke a Ford, izapweteke a UTM, izapweteke a PP, izapweteke nonse osusa amene panopa mwatanganidwa ndikumazithiramo, kumanena kuti mwima nokha, kumazithiramo kuti ayi wakuti tikamulowesa mu chipani mwathumu ngati angakhale running mate chipani choaza chiba ndiye kuti chizakhala cha iye. Ife ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Pena ndikakhala ndi madabwa kuti kapena awa MCP-wa anasamba mankhwala, kapena ali ni nyanga zina zakumidima zimene zikuwapangisa opposition kuti azingokangana. Ati kumanena kuti pakali panopaso sitingabwere limodzi, tikuyenera kuti raundi yoyamba yaye aliyense ayende payekha. Ife makape kwambiri. Inu tapita ni ku Zambia, pomba pa Zambia pa kumene koko kuli opposition parties onse abwera pamodzi akufuna alimbane ndi akainde. Koma kuno ku Malawi ayi ndithu aliyense ati akankanga ndiyenda pandekha, ndiye raundi yoyamba iyi tiyende patokha ndiye tikaona kuti ukoko sizikuyenda ndiye basi tizagwirizane. Uchisiru weni mmene akuvutikira Malawi lero inu a opposition simukanapanga zimenezo. Mukanabwera pamodzi ndikuona kodi kapena Mutharika ayenda ndi Atupere, Mutharika ayenda ni ndani, nanga Atupere ayenda ni ndani, kapena ujeni Atupere ayenda ndi ujeni Kabambe, ndipo mwawiriwa ati akhale pamwamba ni ndani. Chifukwa wina ndi wa experience Atupere, wina wangoyamba kumene. Kodi uyu atakhala pamwamba zingayende bwanji? Sitikhala ndi scenario yomwe ija ya kuchipiku. Zonsezo mukanazikambirana, kapena ayi angoyima munthu umodzi ndi cholinga tiwombole ziko, koma aliyense ndifuna ndikhale president ineyo, ine ndine wanzeru ineyo, ine chipani changa nchachikulu ino, ine ndine mazuwa za economy, ine ndinaphunzira kwambiri, ine ndi experience, chipani chathu chikuziwika chili ni ma structures, chawa chichilibe ma structures. Mmene muti muthere pa ujeni pano pa 16 September pano ndi pamene muti muzaone mukutuluka mamina, kumaona ngati mamina akutuluka kuma mphunoyo italemedwa chifukwa chosamva a opposition yakuno ku Malawi. Ndi pamene mukuonesa inu kuti ndino anthu ozikonda, you are too selfish, simukufuna kutumikira a Malawi. Koma izi mawu awawa Bire Kaunda anayimbapo nyimbo kale kuti mawu anga wamuza wakumbuka kusogoloko. Nthawi imene yoyo mukumayenda mmakabudula ngati mwazikozera, koma musanazikozere, koma chifukwa chosamva. Palibepo chokuti mukawapasire anthu amene wampata amene azunzira a Malawi. Anthu awa ndi okuba ngati akuberana okhaokha, even itu kuma primary kumaberana okhaokha, kulilongo masintha uko constituency kumaberana okhaokha, kumamutumiza minister kumene kwa ndi mbendera achepetupetu kuma primary. Instead of dissolving the cabinet, dissolving parliament, ndikudikirira ndikumakapanga ma primary kuti akhale ndi fair play. Koma oyi uchisiru weni ndiye ndi awatu akupitiriza kumatani kumalemba anthu mwachinsisi. Tapita ni kubalaka kuteroko mukalandiranso uthengawo ma spokesperson azipani mungokhala nawo, ndiye tukanga kanavundira pansalu maloma kuti muyimbirane mafoni, mupite mukautenge umboni umene ukubalaka polisi. Ndipo izi ndizeni sikuti ngonena iyayi osakhala zawo akupanga ati za chuchuchu ja ndionama chuchuchu ndo 2018. Koma izi ndikukuza nizi ndizoona zeni zachitika zulo mapasti 10 kubalaka polisi amanga anthu ochokera ku Lilongwe anatumizidwa ndi MCP kumakalemba anthu ku nyumba ya munthu wa MCP kuwandiyamo. Koma ayi ana malomba mungokhala, akalonga mungokhala,
aku afford mungokhala a UDF mungokhala simupita kubalaka kukuti mukafufuze izizizi muzalira nazo ndipo muzandikumbukira kuti wachamba uja na madrama uja uyu akunamiziridwa ndi a media team awa ayambaso system yomatenga ma speech ya Malemu Chilima kumanena kuti ati panalibe mgwirizano atachita edit akukamba za Mutharika ndi iyeyo ndi kuchita edit kumakhala ngati amakamba za mgwirizano wa MCP ndi UTM amene wayambawa muzalira nawo anthu awa ali geared even lokupha anthu azapha anthu awa ali geared akonzeka kopsa kuti boma ilili limene azuza nalo anthu apitirizebe kuzuza anthu. Bon Kalindo the DC mwana wopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.